Halo rekan, balik lagi di channel RI Animal. Oke, agenda kita hari ini yaitu aku mau kasih lihat kebiasaan kucing-kucing aku main. Hari ini aku mau liatin kucing aku yang hitam putih main di area belakang rumah. Dan tragedi di awal tadi yaitu ketika mereka asik-asik main, ternyata ada suara ledakan. Entah itu dari mana, aku kurang tahu juga. Tapi lihat, sebelum kejadian mereka tuh asik-asik main berantam, main guling-guling di tanah. Di sini yang baru nampak cuma dua. Kucing lainnya masih main di depan sana, belum mau ke belakang mereka. Cuman kucing hitam putih ini aja yang mau ke belakang dan langsung main. Disinilah detik-detik bakal terjadi ledakan. Sebentar lagi tuh mereka pada kabur semua, cuman satu yang berani, yang sisa. Oke lah rekan, kita sudahi aja dulu videonya ya. Oke.